sih hasil kangen guys bagian saya kemana lagi mungkin कोई ಎಲ್ಲ ಬರಲಿಕ್ಕೆ ಎಂತ ಕೊಲೆ ಎಂತ ಕೊಲೆ ದಿಕ್ಕದಿಲ್ಲ ಪಿ ಕಟ್ಟೋದು ಎನ್ನಟ ದಿಂಡೆ ಅದು ಒಬ್ಬ ಕಳು ಅನಿಷ್ಟ ಆಗಬೇಕು ಒಬ್ಬ ಕಂಡು ಅನ್ಸೆಟ್ರಾನೆ ಚೆಕ್ಕ ಕಂಡು ada rusak nih kandu yang sedang Lepet ya? Rusaknya juga apa? Kena kandu nih ya. Kau makan? Kita kan? Nih, nih.